k'awꞈ caˍ laˇ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi yaꞈ nyi ve ceˇ caˬ shaˍ Liꞈ hpu teˇ tawn ha piˇ laˬ sheˍ, a teˇ geh g'aw maˇ le leh, Liꞈ hpu chi ve awˬ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ oˬ leh, Awˬ hkiˉ peˍ ve liꞈ ka naˉ eˍ 11 leh, Awˬ hkiˉ peˍ ve liꞈ ka naˉ eˍ 11, ka naˉ nehˬ teˇ te leh, k'awꞈ leh g'a ga lawˬ tuˬ yaˇ oˬ leh, awˬ htaˇ awˬ lawn maˇ k'oˆ laˇ sheˍ a, miˬguiˬ hk'oˆ tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ laˬ ve ce leh, miˬguiˬ hk'oˆ tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ laˬ ve teˇ g'uˇ suhˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ ceh tiˉ yehˇ chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh, oˇ kaˬ lo cawˬ ve miˬ tawˍ hkui lonˉ teˇ maˬ hk'aw ca chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Laˬ-oꞈ, ngaˬ hui ve liˇ kiˉ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ hpoˆ shaˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui liˇ kiˉ shiˍ teˇ hpaˍ teˇ hpoˆ teˇ hpoˆ leh yehˬ k'awˇ htaˇ, sawˉ tcuhˇ teˇ ceuˬ htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui k'oˆ ve, Laˬ-oꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo maˇ g'a hpaˆ daꞈ k'ai tuˬ lehˬ, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ meh g'a tuˬ, venˇ lonˉ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ dawˇ taˍ ve taˇ yehˬ lonˉ teˇ maˬ te shaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ oˇ hkeh te chehˇ ve htaꞈ ca nyi laˇ tuˬ G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ chaw teˇ ceuˬ tiˉ hpehꞈ leh, tawˇ teˇ hkawˇ ceh tiˉ yehˇ ve pa taw, yawˇ hui kanˉ chi htaꞈ tanˬ te chehˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ maw maw yawˇ hui lehˬ, yawˇ hui te gaˇ ve hk'e te g'a laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ e leh, yawˇ hui tawˇ yaw daꞈ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na maˇ g'a daꞈ tuˬ ca te piˇ a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ kuiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo hpaˆ daꞈ k'ai piˇ lawˬ leh, yawˇ hui te chehˇ ve vuiˇ lonˉ oˇ ve htaꞈ htawˇ baˬ taˉ piˇ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tawˇ yaw ve maˇ bawˬ daꞈ tuˬ te piˇ ve pa taw, chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ Baˍbuˍlonˍ venˇ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo ca chehˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, nyi heˆ a saˍ laꞈ, chi caˬ saˍ laꞈ nyi ve, a ve a na hk'e jaˇ teˇ hpaˍ le kaꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ k'oˆ leh, Facebook awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ teˇ g'aˇ g'a mawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaˇ na yuˬ tuˬ awˬ yanˇ g'a sheˍ yaˇ oˬ leh, a meh saˍ laꞈ ciˉ caˬ yawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh, chi lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Teˇ g'aˇ leh na yuˬ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve leh teˇ geh, a meh saˍ laꞈ.